Kashmir ni Pahalgam tourist spot terror attack mani yagulo Bharat hayung ni borok na singjak Bharat bupure action nano hnei hage chung amato kokto mani bising tinuka Bharat Pakistani diplomacy tongmani amono action namani Bharat the Indus Water Treaty Bharat by Pakistan agreement khajak tongmani amono Bharat suspend khlairin mani nor kokto mani bising tinukna hage Pahalgam terror attack mani yagulo kwbangma Pakistan thani action nahar jaka je visa ro cancel khlaijak mani Pakistan rok visa nahare India o tai family haka Pahalgam terror attack khajangmani yagulo Bharat ni Pradhan Mantri bo kok samani tongo je hamla khainai tai je o hamla khaima jaga plan khainai bongni yak tongo a borok rokno phiokjak lal tai borok no sastir nani je bongni wansungmani sepano tebo kirma jingsakai rijangnai hinai saka haki tabu kwbangma Kashmiro chini India army rok rutulai tongo je o attack khainai terrorist rok no hake borok no tisongnai Pakistan India ari border ayang tikhe par khlai Kashmir India o tisongnai a borok rok manja khainai chengkok tomani bisingti rok nokha haipana chung o attack khlaimani jagao o jagao local bo tongo hini chung sawimaka kok tomani bisingti o terrorist attack khlaijangnai rok 5 6 7 amo tabu kaham ke saimia koijon haipana o jagao 2 থেকে 3 jon yang local ngi manu hni kwbangma kok tomani bisingti sawi tonglayo tabo hake Bharat Indus Water Treaty Agreement suspend khaimani yagulo no Pakistan no botabo 1972 o Shimla Agreement khlaimani amono cancel khlairika omo bahai hinga ke je Bharat by Pakistan je propana kok banglai tonglai ke ko tabu kok banglai tonglai ma haino kwbangma Kashmir ni ti phano issue ni ti phano hake amoni ti je kun kok banglai tonglai ke sak sak no desh kaini mililei kok salai amono pari nai hnei amo Shimla Agreement khaimani 1972 haben joto borok no saimano je Kashmir ni issue no Pakistani ro United Nations no tlangi thamani hake borok agino o je agreement khlaimani amno borok subai khika hake amro tabuk to surgical strike choli tongo tar mane je o hamla khlainai terrorist rok no rurutugui chini India army rok butharani chesta khlai tongo borno sastirani nai tongo tuma hamale o je borok thinero o je buthar jangnai ra ajago tourist si borok bere kherenya ni thangmasi baksaba kajingma katal baksaba nijini busani po exam pass umani bagai ajago gurungani nei thangmani age amsa ajago wa anike buthar jak tongo yonga ke ambo dormo no tuyi je Hindu alada angdi Turuk alada angdi Muslim arda angdi nei sawi belekino amwa na masingsa kipkir masingsa amni bagino tabuk je terrorist no bhaike rutugui mano nei surgical strike choliwi tongo tai am jeska pan Pakistan yak nei tabule jeska pan confirm kai sawi mangka amni bagino kwbangma borok tabuk salai tonglayo je India no action nari Pakistan no nei hake am to diplomacy ni bisingti ko to chung kwbangma koktomani bisingti saimano chung action nawi tongmani haipeno India Pakistan war hai ke Choba na nangna na yam to chung buskango se saimanai haipeno kwbangma je Pakistan be India rong ni to na slemung tabuk din din te bari wi tongo nor kwbangma kok to mani bisingti rok sawi mamanya tai kwbangma chingchini India ni navy rong no missile test claimani chung amo video ni bisingti bo chung nokha hagena je Pahalgam terror attack mani yagulo Pakistan be India ni je relation tong mani tai bo din dini kharamunga ta 0% panche engna chance tongo 0% kamane nanrok jotono saimangka amo Choba nangnani fasing thangtei hage belekino krima chingchamo buskang tomo tong no saimia no tabuk Bharat by Pakistan belekino tungpla lajak chung kok tumani bisingti nukmani hake jusino o terrorist rong no Kashmiro manya jusino bor Pakistan khari thanga ke chung kwbangma amtui chini army rong no surgical strike khaimani hai ayang POK side phasing bana thangai borong no strike khlaijangnai action hajangnai amo agio chung nubu nukha hake amte haipano khlaijangnai ni chance tongo jusino o Pahalgam terrorist attack khajang mani yagulo o terrorist rok khari thamani borok ayang Pakistan parngi hai ke POK wo khari thanga ke jusino amde hai khlaijangnai ni chance tongo tama hamale tabuk kwbangma jo Kashmir Jammu Kashmir ro borno rutugui tongo hake ching kwbangma bongyang ni borok ni kokrok sama nugo borok belekino amsuk kwbangma borok no chajagino tongo mo amte hai terrorist attack khlaijangmani hake ar simia Pakistan simia Bangladesh ni borok ro bochung kwbangma nugo borok amte hai no khlainani mosungjak tongo India ni borok rok no sekangnani mosungjak tongo oro amte hai ke butharani mosungjak tongo hake Bangladesh bo tabuk amte hainong tong belekino o jago bo gunda belekino terrorist bangi tong o jago bo o Pakistani sate Bangladesh no bo kaham kamana ne tam hamale o Bangladesh no bo nang asawi miya to hamale tini amte ingmano khana amte ing thangnai Pakistan no bo borok dormo thancha nei thancha angi tong man borok
haike amoni tuin nortam sanamo chung comment ni bising tike shahar mano haike noro video no sajak like khlai di teo video no share khlai di jotono no kaham tongbai di hambai khulumkha.